Pemusnahan barang temuan obat hasil pengawasan terpadu Balai POM di Manado dilakukan dengan cara menggunting setiap saset obat batuk komiks dan membuang isinya ke dalam tempat sampah yang dilakukan oleh para pemilik toko dan disaksikan langsung oleh Wali Kota Kota Mobagu yang didampingi Forkopimda dan para OPD di lingkup pemerintah Kota Mobagu. 7.000 saset obat komiks ini disita di 4 toko penjual makanan saat Balai Besar POM di Manado melakukan pengawasan terpadu di wilayah Kota Mobagu. Wali Kota Mobagu Tatong Bara mengatakan pemusnahan obat batuk jenis komiks ini bukan karena tidak memiliki izin edar atau tidak terdaftar di BPOM, melainkan obat komiks tersebut dijual tidak sesuai dengan kebutuhan atau disalahgunakan, sehingga Pemkot Kota Mobagu akan memberikan sanksi tegas dengan mencabut izin usaha. Obatnya legal, izin edarnya ada dari Badan POM, tapi dijual di tempat yang tidak seharusnya, harusnya di toko obat, tapi ini dijual di toko pangan atau toko makanan. Hari ini kita lakukan pemusnahan ini dan diupayakan untuk lebih mensosialisasi bagaimana pedagang-pedagang harus tertib. Apabila ditemukan lagi, maka pemerintah tidak segan-segan mencabut izinnya. Itu langkah konkret kita untuk bisa lebih bukti bahwa hari ini benar-benar bukti bahwa kita telah melakukan inisiatif yang kuat agar ke depan menjadi pelajaran bagi seluruhnya. Ribuan saset obat batuk jenis komiks ini hasil pengawasan BPOM di Manado di wilayah Kota Mobagu sejak bulan Mei hingga Agustus 2022 di sejumlah toko obat. Namun hanya 4 toko penjual makanan yang berhasil disita petugas. Saset ya kalau total ya, total. Itu di 4 toko, berapa toko? 4 toko. Jadi gini, teman-teman tahu sebetulnya di Kota Mobagu bukan 4 toko ini aja yang jual. Nah, yang dapat ada barang bukti 4 ini. Ini toko memang jual obat atau gimana, Bu? Enggak, mereka tuh ada toko pangan, sebagian besar toko pangan ya, jual makanan. Tapi mereka jual itu, dan mereka jualannya paling banyak tuh di atas 10 malam. Sebelum barang-barang ini diamankan, mereka pernah enggak kena operasi terlebih dahulu? Selain memusnahkan obat batuk komiks, para pemilik toko makanan ini juga menandatangani surat perjanjian untuk tidak menjual obat-obatan tersebut. Jika masih kedapatan akan diberikan sanksi undang-undang kesehatan. Rahman Rahim, Kompas TV Kota Mobagu, Sulawesi Utara.